Буряад Уласай засагай газарта Сагаалганай үдэрэй хэмжээ ябуулганууд соносхогдоо. Түрүүшын үдэр, февралиин 21-ндэ, Зүүн зүгэй элитээр шэнэ жэлдэ зорюулагдаһан «Амар мэндэ, Сагаан һара» гэһэн тоглолто Бэеын соёлой болон тамирай ордондо үнгэрхэ юм. Ерэжэ 13 сагта выставка, үзэсхэлэн дэлгэгдээд байха. Тэндэ ерэжэ элдэбын мастер-класста, элдэбын юрөөлэй, благопожеланинуудай, элдэбын тэмсээндэ хабаадажа, тиигээд буряад хубсаһааршье, ород хубсаһааршье, өөрынгөө яһатанай хубсаһаар ерэжэ, ерэһэн олдуудтай дунда баһа розыгрыш болохо, ехэ үнэтэй сэнтэй признүүд гараха. Тиигээд 15 сагта ехэ наадамнай, концертмнай эхилхэ. Манай буряад артистнууд одоол арадта дуратай, дуратай дуунуудаа дуулаха, хатараа харуулха. Арадай уран бэлигэй улас түрын түбэй байшанда, үшөө тиихэдэ sibkassa.ru гэһэн буудалда тоглолтын билет абахада болохо. Мүн лэ Пушкинска хабтаһан хүдэлнэ. Мэргэн Приднаев, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.